Tere tulemast. Kui soovite selliseid lihtsaid dialoogi rohkem, palun pange meeldima video chatallige kanal. Aitäh! Tere! Ma pean tänä saatma paki. Si on sobralle kingitus. Kas saaksite mind aidata, palun? Tere! Ja, muidugi. Me saamme teie paki saata. Kas suvite tavallist voi kiiret kohdalle toimitamist? Ma ei ole kindel. Misvahesi on. Kas kiire kohdalle toimitamin on väga kallis. Kiire kohdalle toimitaminen on kiirem. Vaid 2 päivää. Tavallinen kohdalle toimitaminen kestää umbes 5 päivää. Kiire kohdalle toimitaminen maksaa veidi rohkem. Olgu, ma arvan, e kiire kohdalle toimitamin on parem. Ma tahan ed mu sober saks sellevarstikete. Se on erillise syndmusejaoks. Suureparan. Kas mä voin pakendi neha, paljon. Mä pean kalu kontrollima. Ja, si on. Si ei ole väga raske. Si on ainult väikekast. Las mä panen sel kalulle. Olgu, si on kerge, hend saab olema lihtne. Täyslik, aitäh. Kas ma pean taitma vormi? Ma pole seda enne kunagi teinud. Ja, peate adressi kirjutama. Sinu sobra nimi tanav jalin. Sa void sellel paberil kirjutada. Olgu ma kirjutan adressi nüüd. Ludan e mukae kiri on selge. Ütle mulle, kui see on korras. Las mä kontrollin. Ja, see näeb väga selge välja. Adress on oikee. Hea ma olen õnnelik. Ma tahan e pak joaks problemideta. Minu sober saab väga ponevil. Mä saan aru. Kas suvite jälgimist, saate pakki verbis jälgida. Oja, jelgimine on hea. Ma tahan teada millal si kohdalle joab. Palun lisasi. Ei probleemi. Siinä on kogu hind kus jälgimisega. Voitte maksta kardiga voi sulla rahas. Ma maksan kardiga. Palun siin on. Ütle mulle, kui si on tehtud. Makse on tehtud. Siin on teie kvitung ja jälgimiskood. Hoia seda turvalliselt. Surtanu abi eest. Olette olnud väga lake. Sovimme teille suurepärast päivää.